Ayah nyang kamoe peumulia dan gurée-gurée banmandum disinoe nyang lôn tuan hormati. Bak ulôn tuan na lhée boh peutanyaan, Ayah. Tapi singkat-singkat. Yang pertama, pakiban huköm nyang sebenarnya mengenai keuputihan nyang lazem geudeurita atau geualami lé ureuëng inong? Huköm jih. Peumutihan. Keuputihan. Keuputihan. Nyo. Kemudian yang kedua, pakiban huköm lé geutanyoe beserta hasil pendapatan dari profesi geutanyoe jeuet keu sidroe penyanyi nyang na diiringi deungon musik nyang lazem-lazem takalon. Kemudian jeuet keu profesi pelawak, pemain bola dan sejenisnya. Nyang keulhée nyang teurakhir, Ayah, pakiban sikureueng-kureueng lafaz nyang sah bak ijab kabul bak akad nikah? Demikian mantong lhée boh peutanyaan dari lôn tuan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kheun peumutihan, keuputihan. Keuputihan kira rutubah, dalam bahasa Arab rutubah. Ya. Rutubah farat kan. Menurut meunyoe rutubah farat, huköm jih meunyoe rutubah nyan teubiet di luar, di tempat yang terbuka biasanya nyan hana najih. Ha, jika geureuôh. Tapi meunyoe rutubah nyan teubiet di dalam, huköm jih najih, tapi nyan hana kira haid laén. Di dalam teubiet, ka tempat yang terdalam, di dalam, nyan ka kira najih. Nyan hana nyang teutinggai lom. Ha, cuman geutanyoe meunyoe hana tatupat pat, hana tatupat asai-asai hana tu. Memang untuk tai tiep darah. Nyang kan ka lagée huköm jih kan. Ha, bék ragu-ragu. Ha, nyan rutubah kan. Meunyoe nyang masalah peue saboh treuk mo. Nyan ka abéh masalah farat inong kan? Nyan ka jeulaih kan? Rutubah nyan adalah cairan nyang teubiet lam farat, meunyoe teubiet bak watée deuh, watée geuduek, watée geuduek, ék deuh, duek, sinan teubiet rutubah nyan, nyan huköm reuôh, hana meunajih. Tapi meunyoe ka geuteubiet u dalam nyan, nyan huköm jih ka meunajih, ka wajéb tarah. Teuntang masalah mén dan nyan hana kira lagi. Jih hana kira mén. Oleh nyan, nyang keudua masalah ureuëng pun, beunikah. Oh, so. Profesi penyanyi, pelawak dan penyanyi, ha, beserta musik. Penyanyi beserta musik yang diharamkan. Ha. Sabab musik sebenarnya hana nyang hareuem, nyang keu musik hareuem. Teuma nyang hana hareuem duf, peue duf nyan na kira musik, peue hana kira musik. Ha, nyoe nyang khilaf. Ha, meunyoe na peugah kira musik. Meunyoe kira musik berarti hareuem bak nyang kon nyang peureulée. Nyang hana peureulée ka keupat nyang geuidin lé Rasulullah, geuinan sagai. Ha, jadi duf sagai nyang na khilaf. Adapun musik nyang laén, gitar jadi hareuem. Jadi profesi menyanyi dengan musik adalah huköm jih hareuem, ata tamong péng ata hareuem. Ha, lagée nyan aju. Ka hareuem cit, tacok uweh hareuem. Ha, oleh nyan, pelawak ka meunan jih, ka geupeugah nyan. Ya pelawak, ya pelawak-pelawak gob. Man jinoe meunoe, kadang-kadang na ureuëng pidato nyang meulawak, tapi pidato pun hareuem. Nyang seudeukah kan ka upah. Pidato kan seudeukah, kan ka upah pidato. Man meulawak lagée goe. Hai ka jih ka wéh buet, takheun ureuëng pidato nyang peulawak pih bèk takheun lagée nyan jih. Teuma geutanyoe nyang pidato sagai, bèk le that tameulawak lagée nyan sagai. Oh, ya, saboh treuk peue dalam peulawak. Penyanyi pula. Apa? Oh, main bola, main bola. Ha. Main bola termasuk seluruh permainan la'bun itu haram. Kecuali la'bun syatranji, pertandingan yang melalui syatranji. Syatranji itu catur dalam bahasa Indonesia, kan catur dalam bahasa Aceh. Ha, main catur dalam bahasa Aceh termasuk la'bun, ya, mungkin yang cicit. Tapi syatranji nyoe catur yang na istilah perang sekak, bahasa nyoe sekak, ha. Nyoe lantaran masa sahabat na peue istilah jih geupeugah na kebijaksanaan teknik berperang itu nan, na melawan berperang, maka inan makruh. Ha, saboh. Yang lain, hareuem, hareuem, hareuem jih. Yang lagi. Kemudian nafai ijab. Ijab asai ka na seubot ureuëng inong, ka na seubot keu soe ureuëng peunikah. Ha? Ureuëng nyang geupeunikah. Ureuëng nyang geupeunikah keu ureuëng nyan, jeulamé hana wajéb. Lôn peunikah aneuëk lôn keu droeneuh ka jeuet. Jeulamé hana wajéb. Teuma jeulamé meunyoe ka geuseubot, ka wajéb di nyang geuseubot. Meunyoe hana geuseubot, wajéb jeulamé miseue. Maka ka mangat hana geuseubot jeulamé tu. Jeulamé miseue nyang wajéb. Kadang-kadang leubeh meuhai jeulamé miseue. Maka dong pakai geuseubot ju keudeh pada nomor 24. Ha. Kemudian bila geuseubot jeulamé deungon atra nyang hareuem, geu méuh nyoe. Padahai méuh nyan hase sabu-sabu. Nyan bateue jeulamé, nikah hana bateue. Ha, jeulamé hana bateue, woe keu jeulamé miseue. Tapi, meunyoe geuseubot 20 manyam méuh ateueh lôn. Kemudian geubayeue treuk ngon jeulamé hase sabu-sabu. Nyan 20 manyam méuh mantong wajéb, tetapi wajéb gantoe laén nyan cok. Tapi meunyoe geutayen ngon jeulamé nyan, nyan jeulamé nyang bateue. Sabab ngon atra hareuem. Nyan, meunan lé nikah. Jadi, sakan meunikah ni lôn keudroe ka jeuet. Mana perbedaan bacut. Meunyoe lam kitab kheun ankahtuka binti. Ulôn peunikah keu gata aneuk inong lôn. Ulôn peunikah keu gata aneuk inong lôn lam kitab. Malam basa Aceh na geupeunikah, ulôn peunikah aneuk inong lôn keu gata, nyan kiban. Hana saban ngon meutuléh lam kitab. Nyoe sebagian ulama geutanyoe geupeurmasalahkan. Dan sebagian ulama geupeurmasalahkan lantaran hana saban lagée meutuléh lam kitab. Tapi kebanyakan ulama hana geupeurmasalahkan lantaran pengertian dalam bahasa Aceh di jih leubeh peureugon hana, pengertian dengan bahasa Aceh adalah hana tergantung dengan ibarat kitab. Hana tergantung dengan ibarat kitab. Berarti kaedah dalam bahasa Arab tidak berlaku bagi bahasa Ajam. Maka kaedah bahasa Ajam na bahasa droe, na kaedah droe. Nyang peureulée tapeugah pakon? Meunyoe ankahtuka binti, meunyoe tabadek dalam bahasa Arab, na kaedah bahasa Arab, ankahtu binti iyyaka takheun. Ha? Nyoe adalah ka meutuka. Nyang tapeunikah gob. Kalian geutanyoe. Sabab pakon? Sabab kaedah bahasa Arab, maf'ul yang pertama adalah fa'il pada makna. Toh nyang peuduek phon, nyan nyang peubuet. Berarti nyan nyang teurimong. Toh nyang peuduek phon, nyan nyang teurimong. Ankahtuka, nyan ulôn peunikah keu gata makna jih. Keu gata. Ha, aneuk lôn. Jadi jih nyang teurimong. Toh nyang tapeuduek phon nyan iduek keu. Pat nyang tapeuduek phon nyan iduek keu. Meunyoe takheun ankahtu binti iyyaka, nyan makna jih ulôn peunikah aneuk inong lôn keu gata. Lôn peunikah keu aneuk inong lôn gata. Ankahtu binti iyyaka, artinya ulôn peunikah keu aneuk inong lôn gata. Jadi, bahasa Arab, toh nyang tapeuduek keu maf'ul phon, nyang iduek, nyang inan iduek keu lam bahasa Aceh. Maka meunyoe takheun ankahtu binti iyyaka, nyan makna jih lôn peunikah keu aneuk lôn gata. Jadi gobnyan tapeunikah keu aneuk geutanyoe. Keu aneuk geutanyoe tapeunikah gobnyan. Ha. Maka dalam bahasa Arab hanjeuet tuka, ankahtuka. Hanjeuet kheun ankahtu binti iyyaka. Adapun dalam bahasa Aceh, keu nyan barangkapat jih iduek. Asai pat nyang iduek keu, inan nyang teurimong. Soe nyang iduek keu, nyang ureuëng peubuet. Boh awai taseubut aneuk geutanyoe ilée, boh awai taseubut gobnyan ilée, asai pat tapeuduek keu, nyang keu gobnyan teurimong. Maka bila takheun lôn peunikah keu gata aneuk lôn, berarti sah. Ha? Oh nyan lôn peunikah aneuk lôn keu gata, sah cit. Nyang han sah, lôn peunikah gata keu aneuk lôn. Ataupun lôn peunikah aneuk lôn keu, lôn peunikah keu aneuk lôn gata. Lôn peunikah keu aneuk lôn. Jadi ada awai tapeuduek aneuk inong pih, ada awai tapeuduek gata pih, meunyoe keu keudeh takheun han sah. Lôn peunikah gata keu aneuk lôn, kon gata sah awai. Jadi, basa Aceh, pat nyang geupeuduek keu, inan nyang sah geunikah. Jadi, maka lôn peunikah aneuk lôn keu gata jeuet, lôn peunikah keu gata aneuk lôn jeuet cit. Ha. Nyang han jeuet salah peuduek keu. Soe-soe awai, basa Aceh kon bak awai. Meunyoe basa Arab, soe awai. Nyan keuh mafhum makna. Meunyoe basa Aceh, pat nyang tapeuduek keu, inan mafhum bak makna. Jadi, meunyoe tapeuduek keu aneuk geutanyoe, nyan han sah. Walaupun awai gata takheun, ulôn peunikah gata keu aneuk lôn, han sah. Aneuk geutanyoe. Ha, keumpat kah? Ha, nyan leubeh kureueng masalah nyan aja. Jinoe takalon teuk. Jinoe takalon bak TV watée nikah, kon aneuk inong geupeunikah, aneuk agam. Aku nikahkan di kau dengan, pakai dengan lom, dengan anakku. Jadi dumnan ka tersiar bak TV, lagée NU Jawa jih han geuprotes, nyan salah nikah. Jadi ka aneuk agam geupeukawen, linto geupeukawen lé wali si dara barô. Saya nikahkan kamu dengan anak saya. Ha? Saya nikahkan kamu dengan anak saya, eh? Ya. Bahasa Indonesia memang lagée nyan. Aku nikahkan di kau dengan anakku. Sedangkan lam Quran bunoe, zawajnakaha. Kami kawinkan, kheun lé Allah, untukmu Muhammad, kan Zainab. Di bahasa Arab tiga saboh, tiga saboh. Nyan kiban nikah bak TV lagée. Nyang keu nyan, sementara ulama-ulama rayeuk idéh permasalahan meunoe. Yang sebenarnya yang Habib le nyang pernikahan ini. Ya, aku nikahkan. Tetapi na lôn baca saboh artikel diprotes oleh ahli bahasa. Diprotes oleh ahli bahasa walaupun uruf ka berlaku lagée nyan, dengan itu adalah wanita yang dinikahkan, kamu adalah yang menerima nikah, tapi kaedah uruf-uruf lagée nyan hanya pada pembicaraan sehari-hari. Jadi, hana jeuet pakai pada akad sebenarnya. Pakai akad harus dari lafai wadha' bahasa Arab. Jadi, dengan bahasa Arab harus yang diterima nikah, yang dinikahkan itu harus anaknya. Dengan itu bisa kiri kanan. Jih meunikah ngon nyoe jeuet, nyoe meunikah ngon jih jeuet. Nyan uruf biasa. Nyang salah meukawen, meuntadong nyang bak ureueng agam, ureueng inong. Pane ureueng agam kawen ngon ureueng agam kah? Meuntadong nyang bak ureueng inong, ngon soe ka meukawen kah? Ngon ureueng agam ikot. Hana meukawen ngon ureueng inong kah? Ha, jadi jeuet kiri kanan bahasa deungon nyan. Ha, di bahasa deungon jeuet kiri kanan, maka seharusnya pada akad itu harus bahasa yang universal, yang bèk universal, bèk segitu, bèk le multi tafsir jih, harus bahasa bertuju, bertujuan. Maka yang sebenarnya, saya nikahkan kamu, ha, saya nikahkan anak saya, ha, akan kamu, atau untukmu. Saya nikahkan untukmu anak saya. Ha, jadi kamu ka jeulaih keu jih, ka meunikah aneuk geutanyoe. Meunyoe jih meunikah ngon aneuk geutanyoe, geutanyoe jeuet meunikah aneuk jih. Kalau deungon nyan kata-kata lagèe haba bunoe jeuet. Kiri kanan pakai. Nyoe jipeuninggi lé ahli bahasa. Memang geukheun lé para ulama, nyoe kan ahli bahasa lôn peugah. Tapi oleh para ulama sudah ma'ruf di Indonesia. Saya nikahkan kamu dengan anak saya, itulah anak kita yang nikahkan dengan dia. Apa nak peugah? Oh. Kajian apa? Ha, kan, oleh ka baru ke, kan, kan. Ha. Jadi, budak geuh nyan, dak tanyoe ngon bahasa Indonesia, keudroe teuh. Ha. Meunyoe abu, si peugah abu, peue lam sigah ni gob. Ha, entah. Abu almarhum, ya. Abu Tumin, entah. Ha. Ai, le cit, nama tanyoe, dak abon, abon tanyongan aja peugah. Bak lôn cocok si lagèe nyan, leubeh gèt bèk teuma idéh ka keu merdeka ju ka baru. Meunoe meunyoe lôn jaweueb ilôn, hana tu'oh bahasa gob, bahasa tanyoe. Indonesia gob, Indonesia tanyoe hana saban. Inggris hana saban. Inggris mereka laén. Ha? Inggris media laén kan. Nyan Indonesia awaknyan laén, Indonesia Jawa laén, Indonesia tanyoe laén kan. Jadi, bak droe keudroe lagèe nyan. Tanyoe keudroe teuh. Nyang pokok jih fa'il pada mana harus keu ureueng agam. Bahasa barangkapeue jih keu. Ha? Ka lôn teurimong nikah aneuk droe, neupulang jih keu lôn. Ataupun ka lôn teurimong keu lôn, jih cit. Oh, nyan pih na sideh. Ka lôn teurimong. Nyan bak kheun ka na peumasalahan cit. Ka lôn teurimong. Ka lôn bloe. Peue hana sah lôn bloe? Teurimong ka. Nyan teugantung ka nyan peue ka. Sabab ka dalam bahasa Aceh na ka nyang lil hali. Peue jak hai ka? Nyang buka. Ka lheueh tajak. Ka mulai jak ka? Jadi ka na makna lil hal. Jadi bak akad kebiasaan cit, nah. Bak akad biasaan bahasa Aceh, lôn peubloe leumo nyoe keu droen, ka lôn bloe. Ka lôn bloe, sidroe meukeun keu droen, ka lôn bloe kan. Nyang beumakna ka nyan, ka lôn mulai. Jadi ka lil hali kon lil madhi nyoe bahasa Aceh. Na ka. Maka meunyoe lôn peunikah keu droen, ka lheueh lôn peunikah baroesa. Nyan hana jeuet keu akad. Lôn peunikah keu droen, ka lheueh lôn peunikah baroesa ngon droen, nyan jeuet keu akad. Nyang meuseukah ka lheueh. Tapi na nyang peumasalahan kheun ka nyan kira ka lheueh maka geubri kheun ka. Yue ulang lom, ulang, hana masalah. Tapi meunyoe bak lôn lagèe bunoe. Sabab bahasa peumakaian nyan na dua ho, ka nyan hana jeuet keu tunyok. Le, bahkan le that peumakaian ka, ka tamli, ka lil hali, ya. Boh jak hai ka. Jangan lebih ka. Dia awai ka, dia awai ka. Lom teuneuk pih. Jadi ulôn teurimong nikah droen, nikah aneuk droen keu lôn deungon jeulamé seukian. Ya, zaman. Ya. Ya. Nyang keu ka basa tanyoe ka lé zameun nyan. Le that peumakaian ka nyang ka lé zameun bak ilmu nyoe. Bagian bunoe deh. Boh ka jeuet tajak ka. Boh pulom ka. Boh jak hai ka. Dibuka. Nyang ka nyan ka lé zameun, meunyoe ka takok. Ka nyan lidah, lidah kok mana jih. Jadi basa Aceh ka nyan hana dek keu zameun. Ka pasti nyang ka. Lanjut, pukul 12. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, ulôn mulia ya, dan mandum gurée nyang hadir bak teumpat majlis nyoe. Na ureuëng tanyong masalah aneuëk adopsi. Aneuëk adopsi nyoe geutakleuek huköm peue keu ayah kandong, peue keu ayah adopsi, masalah lam hal agama dan seterusnya. Nyan mantong, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. An-nasab lil abi ataupun liman waladah. Nasab geubangsakan bagi ureuëng nyang melahirkan, baik melahirkan langsung ataupun melahirkan, peulahé bijéh ureuëng agam. Dalam nikah nyang sah, meunyoe hana sah nikah, berarti ya ureuëng peulahé langsung mantong. Meunyoe peulahé bijéh, hana rôh, hana rôh bansa. Makanya nyang disebut bansa, siapa yang disebut bansa kepada nyang kon nyan adalah hukumnya haram. Sabab menyangkut dengan bahasa itu wirasah pusaka. Ha, menyangkut dengan bahasa nikah, ha, nikah wilayah, wilayah. Le that menyangkut, ha, dengan bangsa. Sehingga bila tasebut bansa ngon kon teusebut bansa, maka huköm jih ka hareuem. Ha, gai sinoe keuh geupeugah ilat lé Abuya Muda Wali, hareuem peukawen ureuëng inong nyang ka, nyang zina, ka takoh zina. Ha, ka pasti na aneuk zina lam pruet, kawen. Takot peuseubut bansa keupada lakoe. Ha, maka peuseubut bansa, atra nyang hana seubut bansa, dosa rayeuk. Maka adopsi, adopsi pulang diputeuk, dumpu-dumpu nyang si-si nyan. Ha, nyan hana beurubah huköm. Berarti Dalam arti bila geupeugah surat, ya hukum syariat tetap warasah dumpeue hana seubut keunan. Jinoe lagée haba nyan, sabab na termasuk salah saboh daripada kompilasi hukum Islam. Ka adopsi ni disebut bansa kan? Berarti hukum nyan jika menentang syariat dengan syariat dia terlebih. Di hakikat seubut keu yah droe, yah kandong. Bansa keudeh keu yah kandong, dumpeue yah kandong. Jeuet, jeuet. Na watée 5 minét teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe biôh ayah sigohlom lôn tuwoe, untuk kira-kira na pemahaman lôn nyang menyimpang, tulông luruskan kan. Oke. Bunoe nyoe hana salah lôn tuan, watée tabartel barang, barang gapeue barang. Nyan nyang pertama, nyoe sejenis jih, volume jih harus sama, meunyoe sejenis barang. Lagée breuh ngon breuh. Kemudian meunyoe hana sejenis, breuh ngon jagong, nyan volume jeuet hana sama. Kemudian hinan hana berlaku unsur ikhlas dan ridho meridhoi. Karena kaidah hukum adalah volume harus sama. Kemudian hinan hana berlaku unsur jeuet meujeuet, alah sama-sama saudara dua, hana leubeh kureueng, hana meudaleh. Hinan hana berlaku cit. Kemudian hana berlaku cit hinan maslahah mursalah. Eunteuk na unsur maslahah bagi kedua belah pihak hana berlaku karena unsur volume yang diutamakan. Kemudian meuseu na dari antara kedua belah pihak yang melakukan akad, geuneuk cok unsur manfaat jeuet, tapi dengan cara bloe meubloe. Nya, barang droen padum lôn boh yum, barang lôn padum boh yum. Baru cok azas manfaat. Malil. Ya, ya, ya. Kemudian nyang keulhée, meuseu solusi tabloe hana berlaku, jeuet cara sukatan. Lagée tamar, anggur, dan saboh teuk peurunoe peunoh. Ya, kira-kira apel. Ya. Kemudian pakon dalam kitab nyoe hana geubenarkan peubloe inab anggur basah dengan anggur basah, karena pada ghalib pada jameun geupeugét huköm nyan, ghalib jih anggur nyan geupeubloe seucara thu atau kering. Walaupun di antara sebagian geutanyoe jeuet tacok manfaat anggur nyan anggur basah. Ya. Kemudian berarti dalam hal nyoe ghalib hinoe kon ghalib pada masa jinoe, tapi ghalib pada masa geupeugét huköm pada watée nyan. Nyang kemudian meuseu unsur gharar hinoe kon masalah gharar kondisi sidroe-droe ureuëng, tapi gharar nyang ka geutetapkan huköm pada masa geupeugét huköm nyan. Walaupun geutanyoe mungkin merasa kan unsur penipuan atau saling merugikan, tapi watée geupeugét huköm nyan, nyang ka geucok keusimpulan hanjeuet karena na hal-hal yang tersembunyi yang antara kedua belah pihak yang melakukan akad nyan hana gét muphom. Nyan kira-kira meunan pemahaman lôn tuan, ayah, untuk na nyang menyimpang, tolong neuperbaiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebenarnya para ulama hana tom geupeugah huköm. Nyang keujeuet keu lôn peugah, huköm nyan geupahami keu geupeugah. Huköm ka na sejak masa Rasulullah. Dan huköm di masa Rasulullah hana berubah sampai akhé kejadian. Ha, akhé masa. Walaupun kontemporer jih nyang deuh manfaat jih nyoe. Ha, lagée umpama bunoe nyang tapeugah teuntang masalah pemakaian zabib. Zabib, inab. Inab sejak zaman Nabi sampai zaman jinoe, inab jih pemakaian jih nyang kebanyakan untuk zabib. Untuk zabib. Dan seluruh dunia untuk zabib. Kecuali na inab-inab la yatazabbabu bunoe, nyang han item jeuet keu zabib. Maka inab nyang hana item jeuet keu zabib nyan, di jih geucok huköm-huköm lagée inab jeuet keu zabib, tapi gohlom tapeugah zabib rutab. Maka pendapat nyang muktamad han jeuet tuka. Pakon han jeuet tuka? Walau reda mereda. Ha, walau reda, sabab Sayyidul Ahkam ar-rida. Ha. Ulée huköm reda, asai ka reda sebenarnya ka haleue. Asai ka reda lom nyoe ka haleue. Ha, kecuali bab-bab riba. Bab riba hana itamong reda. Pakon hana itamong reda bab-bab riba? Karena bab-bab riba nyan le that ghurur nyang hana geupeulajari oleh tiep-tiep individu. Tapi sekira geuteupeue na teutipu sinan, han geutem cit. Cuma reda mereda sang-sang nyang lahé na manfaat. Maka bak makanan dan bak nakad nyoe nyang geugaréh pusat ju, ada reda pih han jeuet riba inan. Sabab tiap individu hana jiteupeue hikmah bak nakad ngon hikmah bak makanan nyang sempurna. Teutap watée jiteupeue teuk jadi penyesalan. Maka geukheun reda mereda hana bak bab riba. Hai tamong lam bab riba. Nyoe palaén reda. Ha, teuma keu masalah untuk tacok manfaat bunoe, ka na jalan lagée lôn peugah bunoe. Ha, tapeubloe deungon péng. Jadi watée tabloe péng han teulah lé nyoe. Han ngon péng tabloe, ka di na yuem péng. Tabloe ngon péng, ka di na yuem péng. Han teulah lé. Ha, maka meunyoe tagantoe sa na, tagantoe langsung karena unsur teulah teuntreuk. Atra inoe troh keunoe geupeulajari lam agama. Ha, maka huköm adalah kon geupeugét, sehingga masa geupeugét huköm hana masa geupeugét huköm. Huköm adalah geupeutroh kon geupeugét. Huköm kana bak Allah. Ha, geusampaikan kepada nyoe. Ha, kecuali geuijtihad. Ha, ijtihad na. Huköm na ijtihad kon geupeugét. Huköm kana. Teuma geupeutamong nyoe buet nyoe hôi tamong. Ha, lagée bunoe. Miseujih huköm kana musik hareuem. Nyoe ikok bruk ho tapeutamong. Ha, ikok nyoe ho tapeutamong. Nyan geuijtihad lé para ulama. Berarti huköm droe mantong kana hana peugét huköm. Teuma peulop buet nyoe lam huköm teuh. Nyan nyang buet ulama. Ha, nyang meulalu dalil-dalil. Jadi hana peue-peue masalah jih na jalan. Ha, tetapi pada diri hakikat droe bak riba hana itamong reda mereda. Bila na manfaat adalah na jalan untuk tapeubuet.